Sibiza abangani, the friends, the relatives. Today ngizobona ntho e nngwe, enye inkonzo namhlanje. Jesus. Ayibo. Wozani bomama, asiyeni. Washo Jesu. Washo Jesu. Washo Jesu. Jesus. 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 Hayi indaba yase-stress. Anayo. No stress. No stress. No stress. Ke tshwere morena wa kgotso, re tshwere taba ya lelapa la Juda. Re tshwere morena ya Modimo. Hi there. This is Prophet PFP Motsoeneng Ntate Moporo. It is that moment. Bomme. Bomme. Tshimong ya Edeni. Satan o ile a tla ho mme a mo thetsa. When God gave the word that man shall not eat the forbidden fruit, sa tsebo ya botle le bobe, we always want solutions independent from God. Re rata ho ba ho itshwara, re tsebe re be in charge. And the snake which was under a man and a woman spoke the word. And that word, the woman took it, ate it, and she died spiritually. She was separated from God. A ba lata monna wa hae, a mo jesa. There is so much hatred, so much competition among children, among women, among men, among pastors. Abantu basukile kulento uNkulunkulu abayenze yona. But today, ilanga labomama. Genesis chapter 1. Ngiyabonga. Genesis chapter 1, ngicela nje ungishayele ngaphesheya. Gentlemen. Kunamazwi uNkulunkulu awakhulumayo lapha. It's Genesis chapter 2. No, it's Genesis chapter 3. Genesis chapter 3. Masifike ezweni ngaphesheya, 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 siyakuthokoza, siyakujabula. The serpent was more cunning than any beast of the field which the Lord hath made. And he said to the woman, Hath God indeed said, You shall not eat of every tree of the garden? What it does, you are the managers of the homes. That's why people say, unless a woman build. If a woman, Musadi ya bohlale, a wise woman builds a home, but a foolish woman destroys it with her own hands. Lefatshe le hloka bomme ba nang le lentswe la Modimo dipelong tsa bona. Basadi ba utlwang voice ya monna ya tsamayang le Modimo. God gave instruction to the man, to the head of the family. The woman moved from her position because today we have equal rights. The devil trusted the woman and said, Did God really say we must not eat any tree? The vertical fell. And the woman said to the serpent, We may eat the fruit of the trees of the garden, but of the fruit of the tree which is in the midst of the garden, God has said, You shall not eat it, nor shall you touch it, lest you die. So what kept and qualified man in the image of God, in the position of God? Positioning ya Modimo. Remember when God created man, o itse busa, okamela, sebetsa, manage the Garden of Eden. Diphoofolo kaofela le diphoofotswana, all creeping, crawling creatures. Let me lower myself. They are under you. As long as you hearken to the voice, you hold my word. Ubambe izwi lami. You will not die. Kunama voice akhulumayo la ngaphandle. And lama voice nawakhuluma, they always make us doubt. Mama, une chance ukuthi umntwana abelethwe kuwe ahlale 9 months. Mawuthukana iyangena inhlamba kuwe. Bobaba nezwi likaNkulunkulu, bomama kufanele ukuthi ugcine izwi likaNkulunkulu ngaphakathi kwakho. Lona laphenduka inyama lahlala ngaphakathi kwabantu. UMaria the way waligcina ngakhona, that's how you must keep it. You speak it, you think it, not your thoughts. If you are pregnant, you must speak and prophesy to your baby. Don't make her live the way you lived with your mother and father. Uvele endlini kaMayigida ibhekane. You are full of hatred and jealousy. Ukhompyutha nabantu. Umuvile from your position. Abantu abekho happy. Umuntu umonekela omunye azayomloya ngoba ubona ngcono. Akana chance ukuthi abheke isiphiwo lesanaso. Isibusiso lesanaso. Bambisisa lesibusiso naso. Bambisisa le skill leso naso. Work on it. Moruti sheba phuthego ya hao, sheba ministry ya Modimo a o beetseng yona. Re na le baruti ba tswileng now. They are busy criticizing others. They are busy condemning others. Kutlwe mong a bua mo a re taba ya deliverance ya ho ntsha madimone ya the miracles are over. Miracles are not there for entertainment. Ho na le seemo, there are situations that are so impossible, humanly impossible. There are illnesses, there are sicknesses that really needs a miracle. You can't sit in that pain. That's why God gave us different gifts. There are people who specialize on preaching repentance. Don't force us to preach what you are giving. There are many verses. And laba abashumayela against izono yibo abazidla kakhulu. Bazifihla ngeBhayibheli. Ubaba uMbhoro uhambile waya endaweni ezamatshwala amaphaphu. Ahlabelele nalabo bantu bathi nguthando likaNkulunkulu. They know the wrongs that they are doing. Kunale baruti ba reng after kereke ba yo tawa. Mara ko kerekeng ba rera against jwala. Ho na le di-choir tse binang di-groupong tse tumeng. Before ba ya stage ba ya phuza ba shaye plug, after stage ba ya tawa. Kodwa bakwazi ukucriticize abantu abaphuzayo. Laba abaphuzayo bangcono ngoba abazifihli. Mme wa ka monna o dula o shapa, o tsamaya Friday kgutle Monday a sena tjhelete. Modimo e re ke tla beha hloyano after mosadi a thetswe ke ntho ena. Modimo a re ke beha hloyano pakeng tsa hao le mosadi, pakeng tsa peo ya hao le peo ya hae. Where have you seen a woman having a seed? Ngiyabuza. Does a woman have a seed? Or the fruit of a womb? E ka ba o na le ditholwana tsa popelo na kapa o na le peo? Does a woman have a sperm like man? It was referring to Jesus, the Son of the living God. Ya tla tswalwang, Bibele re bona morwetsana o tla emola mme o tla tswala mora, o tla mo bitsa lebitso la Emmanuel. O tla mmitsa lebitso la Jesu, kore Emmanuel, God is with us. He will save his people. He will save them. They will not save themselves. So, A woman will receive. Keep on playing. How was Jesus conceived? He became the seed of the woman because he was a spoken word. God placed the word in the mouth of the angel. On the tongue, inside the mouth, and you will conceive and you will give birth to a son of God. She said, let it be according to the word. When she said, let it be according to the word came, became flesh, and it grew within her. It became her seed. It became 100% man, 100% God. It didn't come from a man. The purpose, the Bible says in the book of John, for this purpose was the Son of Man manifested to destroy the works of the devil. So bo mme ke lona le tlamehileng hore le ahe toro ya bana, toro ditoro tsa banna ba lona tsa yo part, they are there in a womb. Whatever a woman receives multiplies. O fumana peo e nyane. They say one sperm out of millions is the one that makes a child. The rest, they die. One. Every time this one, so wena, you are a miracle. Because by just being conceived, you conquered. So this thing you go to thukane nobaba, uthukane nabantwana, uzobatshela ukuthi they will never know their father. Nawe vuma. Ulizi uzokuthwala. Mary tsa tshwere Jesu la sa tibelwa a le staleng sa dipere, ba bohlale ba botjhabela batla batla ho yena ba mo batla hobane na tshwere ngwana. Lentswe le fetoleng nama ba tlisa gauta, dibane le mira. They brought treasures and they bowed because of what she had. What do you have, mama? You've got power to speak the word. Don't speak your pain. Utshela indoda yakho ukuthi hamba, abantwana bahamba usabafuni, kodwa inhliziyweni manje bahambile. You are miserable. Don't allow pain to speak through your mouth. Nawe baba, unezimo ezenza ukuthi ngendlela okhule ngakhona ube abusive to your wife, to your partner. Ube discouraged, abantu abasebenzi. Umfazi ufuna imali, ucompare namanye amadoda, you are miserable. Noma ukhuluma nabantwana ubabiza boye wena, uyayelinga, ugcwele istorm. Ithi iBhayibheli, peo ya mosadi e tla o loma serethe. The seed of the woman will bite your hip. No. Your, it's a king now. Your heel. It will bite your heel. Izokuluma isithende wena imbewu yakho izophihla izikhanda. So through the cross, Jesus was lifted. And every man and woman who looked unto him when the snake poisoned, John chapter 3 verse 14. John 3, as Moses lifted up the bronze serpent, bane basamamele balungwa ke dinoga ba tabuwa ba shwa. They had to just look unto the bronze and they lived. You've been raped. You've been abused. You've been robbed. Umuntu indoda ezile kuwe yakuthengisa imoto yakufaka ekolotweni awukenye ikolo ubalekile wena nje. Usilele malwetsi, it's like it is the end of your life. It's not the end of your life. Take Jesus, take the word of God and put it inside of you. Kenye dikgotlana. Listen. Modimo o ratile. Modimo o ratile. Galatians chapter 4 verse 4 ere, but when the fullness ere, verse 3, even so we were children, we were in bondage under the commandments of this world. Besingaphansi kwencindezelo. Re tlangwe ke depression, ke brokenness. Ha hona ntho e bohloko jwalo ka mme ho tsamaya o sena Modimo. You can drink, you can take drugs, you can buy cars, you can change your hairstyle, but it will never fulfill you. Ngesikhathi, when the right time came, God sent for his son, born of a woman, under the law, to redeem us. Bomme, you are the givers of life. Ntombi yami, you are a giver of life. We have your interesting story today. Ngifuna ukusho ukuthi the word. Somebody say the word. I want you to share what you're seeing now. Share it. Like the page. Give me your comment. Ubambe amazwi abantu. Akudestroy. Nothing in this world is permanent. Ha o tsebe le hore ntate ao ke mang. Banna ba tlile, o mong a re o rata, a o siya le ngwana, omunye wathi athanda. So kunesisho la, hey, kuyakhulunywa ngama-stepfather. Abantwana bathi aba-stepfather le, bathi ungashadi umfazi onomntwana, bathi umfazi onomntwana i-reject. Bangakubiza noma unabantwana abawu-7, akuphelanga ngawe, babo baba bahlukile. Ikhona indoda nawo amadoda anabo abantwana, uthola ukuthi una-7 una-11, abahlali naye, naye angashadwa, naye angathandwa. So there is always hope, there is always another chance. Ngalalela bo TikTok nabo Facebook. Ha o sa thola lerato la lefatshe lena, le teng lerato la Modimo. Never allow any man, any woman a o jwetse wena because you've got 3 kids with different fathers. It's not the end of your life. You were trying. Jesus came to set us free from self-condemnation. Lama journalist abhala ngabantu ahlala ema backroom kumakubo. Ivaliwe ama newspaper amaningi awasekho, ama magazine awasekho, banobhala ngabo. They were used abathize. It's not over. Born of a, ngithanda legama lethi God sent his son born of a woman. There's an idea that is coming to you. Now listen to this. Baba uMboro uthatha uhambo. Uthatha uhambo. Le 49 days abantu turning the tide, abayishintsha izimo, bayishintsha izimo, bayishintsha izimo. Kunezinto wazenza omncane, nginestory esishaqisayo, so ndoda, come closer, esibuhlungu ngendlela emangalisayo. I'm so blessed to be a father. You know, when I was younger, I always dreamed about having a big family. Ngoba kethi we were very few. Baba mangazi no noyi-one wabantu bakubo. Nele muleliri. I don't have a homeland. Abantu abaya emakhaya, I don't have a homeland. I thought I will have 7 children and they will have children. I wanted to start a new generation. Azange ngikwenze ngendlela engifuna ngayo. But God has given me many spiritual children, including you. Has made me father to the nations. So, ho na le dintho tse emeng tseleng ya hao o le ntate. Ho na le di-obstacles. O matha di-case tsa maka. I've been there. O ropilwe ditjhelete wa kena di-scamong. You don't know what you're going to do. In the next 4 months, how many months to December? It's 4 months. After 4 months, ke saletswe ke 2 years hore ke re 60. Jwale se ke emetswe ke molamu. Ke tsamaya ka molamu. Ngangibuki nginje. Register those things and have a covenant with me. Ngizokumela, ngizokufundisa, ngizokuthwalisa. 2 are better than 1. Lina Njarise, those people who are sowing a seed of 3,000, and join turning the tide. And then kusasa sinale nkonzo yokuwa, awungishayeli lapho, yokuwa kweyindonga zaseJericho. The walls. Asiqale ngaleya yakudala yase AGC, Apostolic Gospel Church. Inkonzo ephethe lapha uBishop Lukhele. My home. Kusasa ngo-9, Incredible Happenings Church. Awu! Hey! Kuneyindonga zobuthakathi. Kuneyindonga ze-poverty. Kunale marako a depression awusurroundile. Your country unale chaos. I feel for the people back in Zimbabwe. The government they are about right. Their country is not a banana republic. Ba tshwara batho ba South Africa ba senang dipampiri. Ha hona dipetlele, there are no hospitals. Nakumele bayobelethe ibhedlele, there are no hospitals. Nabaza ngapha bayavinjwa. We are living in very difficult times and days. Banye bavele eMozambique, bavele eMalawi, Pakistan. Ho na le dintwa mafatsheng a bona. Ho na le marako a lehloyo. Unforgiveness. This Sunday. This Sunday. Oh, indonga, indonga zase Jericho. Indonga zase Jericho. Ayibo! Ziwelele. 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 Oh, asiye ntombazane. Hey, ziwelele. Oh, ziwelele. Hey, ziwelele. Hey, awethikwa, awethikwa. Oh, awe. Hey, marako. Wa bona hosane di tla be di pota mane. Ah. Nalaba kuzungezile abathakathi nabazalwana banomoya sebakufastele bakukhulekela bakucikela phansi uhlaleleni ngoba zawa zawa eyindonga bo. Ah, eyindonga. Awusabele nawe la. Ayindonga bo. Mafito. Mama. Ngifuna sike sibhekisane namhlanje. Namhlanje siyabhedea. Amen. Yazi nawe unabantwana abaningi njengami. Mawenza into omunye bheka sikambheki kanjani. Eish. Ayikhona omunye lo ozobulala. Bobs. You know. I tell number one, don't worry. My children, my biological children don't understand some of the things, and I think I have to try and be of understanding. Because every time I do something, why? Now listen to this. Awuziyawa. Yabona into ezabe lapha, incredible happenings. Yo, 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 yo. Wabona usami. Ay kubona le aleta wena. Hey. Yo. Ukhona. Hey. Hey. Jesus. Hey. Hey. Mamela he. Kajeno re a birthday. Amen. Re etsa jwang ngwana? Re etsa jwang? Ebile rona ha re birthday, re a birthday. Kore ha re na birthday ka so ke birthday. E bitswa birthday jwe. Jwale e bitswa birthday. O ya hola kajeno. Igama lakho bani? Igama u-Emihle isibongo Grootboom. Akazwakali lapha umsisi. Igama u-Emihle isibongo uGrootboom. Grootboom. Yebo. Bo Grootboom bana ke bana ba ma Amaxhosa. ba maXhosa. Ila wathi yo Johan nca khohlela. Today are celebrating 21st. Yes. Kunento yakhulunywa la during the week. Ngokulayitela amakhandlela. Mekumele ngelanga lakhona exactly. Siyenze lento le. Kodwa khonekanga ngoba ngize ngatshata izinto eziningi. Ngizwe isitori esibuhlungu ngawe. Abaningi impilo zenu zimosheke kanje zamosheka mhlazana umamakho aconceive. Batho ba kena manyalong a seng manyalo. Mme a ko mpolelle, when you conceive this baby and when you gave birth to her, o ntjwetsitse taba tse bohloko kajeno hore ke le twins. A ko bue taba ya hae. Mme ke mang o itlhalosa? Mme ke Jabulile Grootboom. Yes, e emise tjhe. Eya ntate. Ke mme wa Emihle o holang kajeno. Yes. Emihle ke le twins ntate. E le ngwanyana le moshemane. So Emihle ke le twins le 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 lenyane. Yes. Ka go le leholo ke lona le leng la feta ntate. So ke ba thotse ka di 7 tsa August. Mo Natalspruit. Ntate o wa moshemane ha ke a mmona. Because ha ke kena ko theater, doctor o la a nsiya mo batla ba monka ba re wa batla ko ICU. Ha nsiya ngwana nkgone so phumule mara he ka hobaneng o ke mothotse ka normal birth and then ole ke mothotse ka Caesar ntate. So doctor ha se tsa tsamaile a ke tsebe ho la etsahalang ntate, ke phaphame fela sa ba ntsamaisa mo tseleng ke botsa di-nurse tse neng di nkisa ko ward 3. Di-twins ha ke botsa ba re o ko ward 2. E ne le le ya bona iso le ka Thixo. Emihle ke emihle imizamo ka Thixo. Ezinto wa bona le Mxhosa ntate. Ya be le hore he ha ke botsisa ka moshemane manesa ile a nkwatela ka hore ba re ke botsa too much ngwana o tla mmona hosane. Ka re why ba re nna sa phefumoloha hantle. Ai ka robala ka pain ntate. Later I'm sure ne di re ka re batho tse mantsibuana ka bo ma 2 5 10 ya ne le ne di lata 10 ya bosiu ntate. Mo ne ke robotse teng ba fitla ba ka bona sa ba kwala fela ka di nthwena tsa mo sepetlele mo ne ke robetse di-kidneys. Ke manese I 2 ba njwetsa hore re tlile mona re batla ho tsebisa hore nthwena ngwana hao o i-one ha o sa tlo ha o sa mmone. No expect ne le ma-twins vele ke ba jwetsa ka re ba mpotsa ka re ke ngwanyana le moshemane, so ba njwetsa hore o ke mo lositse ntate. Ba ska o bontsha yena. Ha ba mpontsha yena ntate a qeta ho hlaha, ba mpontshitse yena sa hlokahetse, sa kwetse mahlo ntate. Se ke sa tsebe hore ke yena because ha ke tsebe le hore ke yena na. Okay ntate, ba re ke e le hore vele ne ke sa batle le ho sign, ba re tlamehile ke sign. Ke di-pain ntate, ntho tse kaofela. Ha nkosta hore ke sign, ba mpontsha fela yena sa hlokahetse jwalo, a kwetse mahlo, P5 ba ntjwetsa hore ba lo mo kenya moshari. Ntate, taba e tloha mona jwale. Ngwana a sa tlamehile a latuwe moshari. Surname ha di tshwane. Nna ka nako le ntate wa ne re so sign seboko sa ka, nna ke Mzulu, bathe o tseba Sotho ntate, ke rata Sotho. Kwa ha Mntakana. Bese ngwana ne le nna ka hore ne ke di di-paining, ka bona leiso le a bone leiso le ka Thixo, ka re fela ke Jabulani ka surname ya heso. Jabulani Mntakana. Jabulani o e re mo patileng ke Jabulani Dlamlenze. Sepetlele mola sa ba phia, ba re nna ke a pepela mole le ngwana, ha ba re ha re mo thole ke Dlamlenze, ha e sa le Jabulani Mntakana. Esibhedlele bathi lo mntwana uyilalele iwele lakho alizalelwanga lapha, nakasayolwa abuza manje ukuthi isibongo akusiso, kumele kungcwatshwe. Wena you were born normally, yena wahlinzwa. Impi iqale from birth, from the day you were conceived. Now nezimo uzayizwa ukuthi naye phambili ukuthi inzima kanjani. So you buried ngwana wa seboko se seng sa hao. Yes ntate, ho la ba bima hobaneng ke le ka ema ka maoto le nna ke re ke batla ho suwa sepetlele because ha ba mphe yanong, ba ga ke a pepela mona. Ene jwale o teng a ke re o hlahile ka 7 months ntate, o robetse hona ko Natalspruit. Hey, Natalspruit ke le ya ba sepetlele sele ke le sa ba le ditori. I remember there's a young man ba ke ba mthungela neyikere ngaphakathi. Bobo, stop it. Neyikere ngaphakathi. Hey, ziningi. Bakhipha ama-cotton wool. Bakhona abantu abasetshenziswa osathane ibhedlela. Sometimes doctors are overwhelmed with their job. The nurses, the staff, they are short-staffed. And after every birth, no woman comes and say thank you. No child comes and say thank you. So kuningi lokhu sathana kwenzayo. Now emva kokuthi ungcwabe umntwana manje ungenasho, uma bese bayasho esibhedlela, well, now when they start saying you were not born there, now you want to sue the hospital. Yes. And then why didn't you sue them? Ntate, ke ile ka thola lawyer, I'm sorry tjho jwalo, e ne le Mxhosa. A nka 1000 ranta. Ai ka bona fela hore motho o lala ka rona ntate. After that a re jwetsa hore hey, sepetlele o ka se sue, se batla tjhelete e ngata, wara wara ntate. And then o bua hape hore ba ile ba re ha o ka qala ho sua ngwana o ntsa le moo. Ntate, ba re ha nka sua, ntate o la etsa ntho tse ngata. Ke hopola hantle hobaneng e mong wa di-clerk o ne a tsebana le ntate wa ngwana. A re wa tseba keng, ne le Maxhosa ba le two, a re wena ke tlo utswetsa di-file because yaanong ba batla ho tima ntho e nngwe le nngwe. Tjho hore jwale o nna sa le tseleng ya hore ba ka mo bolaya because a ke re ba pheha hore ke tswaletse mo, ke tholetse ngwana mola ntate. Ya be e le hore ntate wa hae o kgona ho tswa le di-file tseo tsa hore nneteng ke tholetse bana bana ba le two ko hona ko Natalspruit. So re tshabela hape hore ha re ka ba ra suwa ba ka tloha ba qeta ka yona. Yaanong ka hore ke yena a tlo fana ka bopaki hore ke pepetse mona ntate. So sepetlele se a o pheha, the hospital denies gore she was born there. Now, a re e fetisetse ko pele, tjhitela hanyane. Before re tla ho ngwana, there is something that happened with this child on the grave. Offer. Now, hodima le twins le. Re buile ka hore re hasitse before. What happened? O sa hlokahetse le ya bona yo ke sa tsebe hore ke yena wa ke patile ambulance o jwale ho setse Emihle. Emihle a tswa sepetlele ntate, ha sa tswile sepetlele ya be le hore ntate wa hae le mmangwane wa ntate wa hae re bua lebitleng la mang ya le ya bona jwale. Ha ke tsebe ke moetlo wa bona kapa ne le boloi ntate, ha ke tsebe. Ngwana a thathwa hodima lebitla, a tjheseditse dimpepho, ho bewe le jwala ba setso Mqombothi hona moo. And then ba njwetsa hore ke tsebe hore from now Emihle ha qala fela ntsha ngwana ke a ke re ba re ke bana ee ntate, yes, ke tla nka tankral A1 every kore ke tlamehile hore ke shebe ha ntsa ntsha maybe ha ntsha le ya di-2, ke tla nka ditankral tse 2 ke di ise ko lebitleng la eo a siko. So ai nna ntho ya tsang ka e dumela ntate, le yona e ya hore ngwana a hlatswe ntate a bewe mo lebitleng, a thethiwe mo lebitleng, le yona ne ntse ke sa e understand. So ka ba jwetsa hore nna e tlo ba boima for nna. And then ba njwetsa hore le ha kula ha o tlameha ke mncenge, ke mmitse hore ke ntja, ke fuelle dithole mo ho yena. Ya ntate tje ke hore ke mo tshware rough. Di-twins le tshwaruwa jwalo, ha nka mo totosa o tla tloha a theoba le yena a nsiya. Ai ntate nna a sa nka believe dinthong tseo tsa bona tseo. So the point now, when you were born, kufiwe kwaba nezinto, wathathwa wabekwa phezu kwethuna. Umama wathiwa nakathanyela udoti awise akubize inja. I don't want to get into that or ke boloi or a se boloi, because ona jwale ke batla ho besa mollo, ke batla solution. Ho na le di-culture, ho na le di-traditions lezi abazilandelayo abantu. And ngiyabona mama, le ndaba yamaXhosa engathi awusayizwisisi kahle. Una le that anger towards the Xhosa people. Ho jwalo? Ntate. No, kutlwa the way o buang ka teng hore le yona ebile ke le Xhosa. Ntate ke bona ho so ho jwalo ntate, ka hobane ke le ka utlwa bohloko ntate. Ke la ba ka itshola hore ne ka Sezulu ba re umuntu wa uthunyelwa gundwane. Ya ntate, ke le ka kena mo sa keneng. O qetetse a bone hore dintho tse tsa ditankrala ha ke di etse, a lata mobu wa lebitla jwale ntate. A lata mobu wa lebitla wa A etsang ka ona? A hlapisa Emihle ka ona ntate. Ene ka nako ne re sa hirile mme wa mo jareteng, ke la ba ka mmotsa ke re ke bona mohlolo. Ntate o etsa kae? Ntate wa hao wa seba. Wa seba hobaneng ho na le mo a kileng a tsamaya ntate. Mme enwa ne nna ke re ka Zion, a njwetsa hore o lorile ntate o wa ntate wa bana ba ka, a tla a beya hobane re mo ne re dula mo mokhukhung. O lorile a tla le moroto wa tshwene a o beile ka hodima mokhukhu. Ene ka nnete ho kgutleng wa hae mme enwa a mmontsha a lata yena, a re yini le ntho e beke lapha phezu komkhukhu. Hayibo. Ee ntate, e le moroto tje ka, e le ntho e ho bonahala hore ke moroto ka. Umama waseZion uma stands waphupha ubaba alande umchamo wemfene ubeke phezu kwemkhukhu. Nakafika wawubona, wamlanda wathi yini lento le? Hey bantu. Hayi a bua lapha lapha. Yena nje o na kgona ho defendela ntate. Mara mme enwa a tshwara ntate enwa wa loya le ntho a e etsang ho hlapisa ngwana ka mobu wa lebitla ke boloi. Ha e yo molaong, ha e yo. So le nna ke mmotsa hore why o hlapisa ngwana ka mobu wa lebitla. A njwetsa hore nna hobane ha ke dumele dinthong tse tsa setso, so Ee, ntate a njwetsa hore nna ka hobane ke sa dumele mo dinthong tsa setso nka se utlwisise ntho eo a e etsang. So yena ha na njwetsa o na re o pholosa hore o a ska a re siya. So into angifuni ukuyenza ibende. Into ekhona la uthungeniswe nethuna. Uyazi uma umuntu Ngama ngesiZulu kwenzeka uma umuntu abulela umuntu nisebenza ithuna laloyo muntu nimbesa loyo muntu uzofa kulawo loyo wena bakuhlanganise nalomuntu ofile okungena neshow kuthi ubani. That is why ngithe uze home of wonders ngoba umama wakho uzile wazoseva. Umuntu wayeseva la nakuphela isikhathi ahamba. Mina mingazi ukuthi ubani ozonakekela uGreen, my mother. She came to help me with my mother. And you were not coming to help me. You were going to come and fetch your daughter from the graves. Ngoba khona ukuthwala okukhona la. Khona ukusebenza okukhona. That's why izinto zakho mesilungu ziba ngale ndlela eziba ngayo. But ukhulile. Ngoba uNkulunkulu ukunika ubaba kamoya. Ubaba uMbholo. There is power in serving, walking with the prophet Omojarisa. Working with the kingdom of God, with the church, and helping. And you are not helping. Jesu, he who receives the one I sent is receiving me. He who receives me receives the one who sent me. Ya amohelang eo ke mo romileng o amohetse nna. So ha o amohela, o amohetse ka jwalo ka moromuwa, ante no amohela Jesu. And he who gives a cup of cold water to one of these little ones, put it there, in the name of a disciple, you will receive a reward. And he who receives a prophet in the name of a prophet shall receive a prophet's reward. So today, Wanaka Mewahau is receiving a prophet's reward. Kadi 6, she was kneeling down here and saying, Ndate Moboro, Ndate, my daughter, tomorrow is a birthday. I don't have money, but I'm going to give swipe 1,000. This is the last, this is the 1,000 I have. I'm going to give it like a widow. She didn't say, Prophet, you're not paying me, I'm working. Umamele mntwana. Wangitshela isitori sakho wathi lo mntana wafeyila esikolweni. Kwaba khona isikhathi izinto ziba mnyama. Lo mntana na 7 years wakhumbula amazwi, waphakamiswa amazwi wakhuluma kuye. Lo mntwana after ukhulume lawo mazwi, lo mntana uze wazigcina wahlala wathi uzoba intombi nto. Ayenzeki leyo nto manje. You will never find intombazana yaselokishini iba intombi nto. Especially nge-background enga enje. Enenhlupheko bheka ukuthi umuhle kanjani. That's when I said, I give you a horobala ko home of wonders. Ilanga eli-1 2500 asidlali la. Uyesontweni mahala. Lesi isikhathi the prayer mountain of Prophet Mbolo, one night sleep is 2.5. You're sitting in the presence of God. To be on that holy grass, artificial grass, you pray there, it's 1,300. One on one ukuthi ngeke yonke into. You don't want to appear on TV, you don't want to appear on TikTok. You want one on one. We spend time. I'm going to work with you until you overcome. That's a seed of 10,000 rands. You pay for the time. You don't buy the anointing. You come to church on Sunday, 9 o'clock to 1 o'clock. You don't pay no cent. Yini manje lapho? Please stop it. Guys. For free. But I said to you, with 1,000 rands, bring it. I carried so much. Ngiyani-disturb, guys, please. Tell me, my daughter, the words that I spoke. And how old were you? Now I don't remember. I love kids. And then not to me, I'm seeing you for the first time. When I'm shocked that you've been seeing me. And when your mother told me, and when you told me the words I spoke and how they changed you and made you what you are, it brought tears to my eyes. Yes, my daughter. Yebo baba, njengoba usushilo ukuthi khona amazwi owakhuluma kimi kodwa usawakhumbuli. Ngikhumbula sisase eBlack Reef, sasonta khona. I think it was after church, bobusisa igiba. So igiba lezo, njengoba bozibusisa, wathi abantu abaziphethe basale kuze uzozibusisa. As we were waiting in line, masufika kimi baba, wafika wathi, "Wena uzoba inkanyezi, uzoba yi-star." Washo kanjalo baba. Lawo mazwi lawo ngawabamba yabo. Futhi ngenkathi sengikhulile ke baba, I think bengisebangeni LS10, grade 10, bengifele ama-term ayi-3. Kule third term leyo, i-report lakhona uma ngilithola, umama wami ngamtshela ukuthi, "Mama, angiboni ukuthi ngizophasa kule grade le." Umama wangikhumbuza amazwi owakhuluma kimi ukuthi ngizoba inkanyezi, ngizoba yi-star one day. So lawo mazwi lawo ngawathatha baba, ngaze ngaceda isikolo without failing. So namhlanje na 21, ngizigcinile futhi baba, nalawo mazwi asesekhona namhlanje. Ngiyabonga baba. Awazi mfana, awazi ndoda? Cha baba. Ngamazwi uqede nesikolo. How is your relationship with your father? I-relationship yami nobabami asixhuma asaxhumani kangako than before. Nesikhathi singakanani umgcinile? Angisakhumbuli, but what I remember is that he left when I was 15 or 16. But last year nakhona sazama ukuthi sixhumane naye, njengoba bese ngicedile isikole, athembisa ukuthi uzongenzela ukuthi ngichubeke nesikolo. From lapha azange asabuyele kithi, yeah. Ikuyenza ufile kanjani le? Ibuhlungu kakhulu baba, ngoba ngesinye isikhathi mina ngicabanga ukuthi if bekakhona, maybe bekungeke kube nzima. Yeah. Kae le kae, kae le kae, thabo e leng siyo. Ha ke na le Jesu. Jesu ngaya kae le kae, kae le kae, thabo e le siyo. Ha ke na le Jesu ka ya kae? Ha ke na le Jesu ka ya kae? Ha ke na le Jesu, ha ke na le Jesu ka ya kae? Kae le kae, kae le kae, e le siyo. Ha ke na le Jesu. Thabo e le siyo. Ha ke na le Jesu ka ya kae? Praise God. Lefelleng mo ke tsamaya, ho lahleha ba bangata. Empa nna ya ntsamaisa ke Jesu. Kae le kae, kae le kae, thabo e le siyo. Ha ke na le Jesu, Jesu Mary kept the word. You don't have to go and sell yourself to guys. Keep Jesus in your heart. You are a star. You shine. In the midst of darkness, ugcinile uJehova namazwi kaBaba kamoya. Mme no tlo no sa tlo thusa granny, no sa tlo thusa nna today. Mntana mozazi izinto ezingaka. Bengingazazi baba. Bheka awu awube kancane. Yebo, buhle bokumazi ebusheni ba ukumthanda Jesu umsindisi. Xa ngimdala udlulile kokuhle kwami ubinami. Yebo buhle, yebo buhle bokumazi ukumthanda Jesu. My number is 065. Stretch your hand towards ulahlwe ubaba, ulahlwe indoda, ulahlwe umfazi. Umhlaba ukuphendukele. Touch the screen of your television, of your device. God is healing your emotion. 065 ngilahlile man, angikhulumanga kakhulu ngendaba zamajele. 065 842 2074. WhatsApp me. So we see door. We are turning the tide. Sasa is Sunday. Kunabantu abarejistile to spend just an hour with a group of 10, of 12, 15. Abathi mina ngifuna ukuspenda the whole day esontweni. Ngizawulungisa umnikelo wo 1005. Sihlale nje sizwe, sithandazele sihambe. Khona okunye futhi, face to face with Prophet Mbono. A group of 12, 15, we play the live worship. I give you the word, we dance together, I lay hands on you. Labantu ababhadalela leyo program ama 2500. Uhlukumazi. At the right time, God sent his son, born of a woman, to save us, and this is the living way of God. Inbox me, join me on this journey of 49 days. Tomorrow sizabe si-live ngo-11 until half past 12 ku-Facebook. I'm praying with you right now. Phakamisa izandla, mntana. Yebo, buhle bokumazi, yebushe. Hallelujah. Ukumthanda Jesu umsindisi angidala kudlulile ngokuhle wami. Mntanami, khala kuJehova, ngakhala emntwini. I give you Jesus. Lo Jesu ngokunike yena uzogcina. While you're waiting for other things, find what you can do for God. Find what you can volunteer doing for the kingdom of God. Khona manje sisi wakho kushiya nabantwana. You are not allowed ukuthi uze la. Bheka, uluza into engakanani, ubekwa phezu kwethuna. Hey ya uNkulunkulu, ngicela sikhulekela bobaba, and ubaba wakho ngizomfonela sike sikhulume. Angifuni ukumjaja, ngifuna nje sikhulume ngoba ngamdonithela ngecomputer many years ago ngisavela ku TV, alethwa mama uSibongile we-Women's League we-ANC. Ngamthengela ikhompyutha ne-project ayenzayo, kanti ngale uzogcina ngicriticize. Ngiyakhuleka manje, bonke abantu engingabasiza, Sathane wabasebenzisa, uNkulunkulu bavula amehlo babuye endleleni. Sekufika ekugcineni manje kuyo yonke lento eyenzakalayo. Uzwani kuwe? May Mina mnandi kuwe, mina mnandi kuwe, mina mnandi, mina mnandi, mina mnandi kuwe. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Akasawala mafinyela. Akasawala afinyela. Akasawala mafinyela. Akasawala. Oh, oh, Ngiyabonga baba. Ngilumela phezulu. Ngiyabonga kakhulu baba. Khona manje I feel happy and I feel blessed and I'm grateful for life. Kuyo yonke into I'm grateful for life. Ngiyabonga kakhulu baba. I'm so happy for this birthday. Thank you so much for everything. Thank you so much for the blessings that you have placed upon me. Ngiyabonga kakhulu baba. Yeah. What is your wish? What is your birthday wish? My birthday wish was to always have a Mini Cooper car. Wow. Wow. That has always been my birthday wish. Wow. Hayi, izenzeka. Amen. Izenzeka. What I love about you, you still have hope. You still have a dream. Mama o reng wena? Ntate ke thabile ke tsebe hore ke reng. Ke rata ho leboha wena haholo ntate wa ka wa moya. Ke a leboha ntate ha ne se ka wena. Ntate ha ke tsebe. Ntate o ntate wa bahlolohadi wa dikgutsana wa bahlolohadi. Ke le ka wela matsohong a right ntate ha ne ke lahluwa ke ntate wa bana ba ka. Ke a leboha ntate hobane nkabe ngwana ka mohlolomong a sa ka a ipoloka ka tsela e a itshwereng ka yona. Mantswe ono ntso wa jala ho rona ntate re le bomme. Le nna ne ke fihlelwa ke ntho ya hore nako a ntsa bapala ka nna a ntse ke dutse le yena hore ke tla thola monna e mong. Ke ne ke mo jwetsa mara ntate ho ya ka moo o rutileng ka teng hore mme ha o tsamaya o ntso o amohela dipeo ka ntle ka moo wena o tlo silafala hoba mmele wa hao ke tempele ya Modimo. Modimo o tla dula jwang moo ho sa hlwekang? Ka re le nna jwalo ka ha nsile ke batla ho ba ngibe isibonelo esihle kubantwana bami hobane le ditlolo tsa ka ke banana. Ha nna ke tlo phela bophelo bo bang ke tlo ba le ditlhong hore ke ba rute hore mme o tlamehile a itshware jwang. So ka mantswe a hao ntate le nna o nkahile ka ba mme e ke leng yena kajeno. Ke dutse le bana ba ka ntate ebile ke a ikgantsha hore ntate ke kgona le ho etsa garden, ke kgona le ho penta. So ntate tsatsi le leng itse ntse ke etsa mola ha ka ntate mong a kena ka next door a re Moses khona why unga ngikhona mina why ungabizi mina ke penta le bona bana ba Thami le Emily. Ka ga ke hloke monna, Modimo o mfile matsoho, Modimo o mfile kelello. Wow. Eya ntate, ka wena ntate ke mme e ke leng yena, ha ke a ba strap mate. Mohlolomong nkabe ke la ba strap mate ka ba kenya bo ntate mola ba tswa ba kena. Empa ka wena ntate ka ba mme o ne ba ngwanaka o bile sa leng sona ka mantswe o ileng wa jala. Ka wa nka ntate, ka tsamaya ka ona, ka matha ka ona. Ntate, ke a leboha, ko hlokela gauta le silver. Ke ka hoo ntate ya na re re tlile mo o re kuitse nako kereke e tjha, batho ba neng ba tlile o kopa hore ba tle mo. Re ile ra tla mo ntate, e le night ya ba night prayer batho bao. Ntate, itse hoseng re le ka mola ka Tabinsi, ka bua le mme Aleta, ka sheba the way o sa hlwekang ka teng, ka re ho yena, ka re re tla bua le mme Margaret, re ke re tle re tlo hlwekisa mo. Ne ke sa tsebe ntate hore ke tlo fihla ka hara ntlo ena e ntle e bang kajeno e nketseditse botle bo bokana ntate. Hanti ke tla tjena ke tlo ntate, ke utlwe ke thasha haholo ha hore ho tla hwa ka mone ke sa tlela nna, I mean hore ke thusa wena, ke ne ke tlo ntsha ngwana enwa wa ka na theka hodima lebitla ntate, ya rositseng bo madimabe sefifi. Ntate, ne ke re ke a tsamaya le maobane, ke re ke lo mmatlela senotlolo ba ausi wa hae le ha etsa dintho tse tje. Ke metseditse le yena ntate 21st, a thola senotlolo, ha ra se fumana, ka re e ya bua taba. Ntate, ke ne ke sa tsebe hore ke tlo lwanela ngwane wa ka, hobane ho dula hwa hae o pasitse hantle le sekolong. Let me check one. Yebo baba, ngiphase kahle, ngiphase nge-bachelor's degree. I-government inika abantu abazala abantwana bangenaboyise, kodwa kuyahlulekeka ukuthi laba abafundayo bathole igrant yokufunda, kodwa baletha abantwana bayithola igrant ukuletha abantwana. Kodwa konke okwenzakalayo uNkulunkulu yazi. Uzovuthela amakhandlela elempi leli elokubonga le indlela esikhanyayo, umkhonto ogwazayo, isikhiya sakho, imibuso yagwazeka, amadimoni ayawa, indlela zakho ziyakhanya. Asiye manje, uzovuthela. Ngizomnika uxolo anginabo. May the grace of God, the peace of God, the protection of God be upon you. May the Lord give you wisdom and grace. You can stand up, my daughter. Thank you for watching us. I'm glad to be a father to the fatherless, the hope to the hopeless. And thank God for this grace. Ukuthi your life was not corrupted because of me. Yazi, impilo yakho yagcineka nawe. Amazwi wami azange akunikeze ukuthi ugcwale igama. And this is not the first. Yenzeka Kinewe hlalele. Ka etsa ka Matshepo Peya. Le no ba sa le ho nna. But ke na le bana ba e leng basadi kajeno ba ke buleng lentswe. Ke entse ka bo Marko, ke baruti kajeno, ke ba they follow the Lord. Because of the words I spoke. Join me on this journey, 49 days. Turn the tide. Ke lebetse le ho fana ka bank details di kenye mo. You can give to this ministry. Kusasa vukani ekuseni. Eish. Hey! Ngizomnika le.